Hello everyone, I welcome all of you to my channel with the Islamic greetings, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Abdul Rahman and I am here to help you learn English. In today's lesson, I am going to cover a new topic. My all dear viewers, have you ever thought, why do we have capital and small letters in English language? Añár adojja viewer ókkolor hoómodde, onorá honódin e hotágan báfi sailá né? Ingilíc báca hoóde íbar mazé cúñça atór leká, bora atór leká, capital letter, small letter, ín kiyólla táke dé, ín kiyá small letter loi zendilla gorí lekí fari añára, endilla capital letter loi endilla lekí fari. Toi ek kuçilla abasó, toódda foijjonto añárattí duçilla húrufore kiyólla zorurot óiye dé? Aijja aññí siríf onoráre e hotáganoré explanation goríbolla bólire aññí aiccóm dé topic íbar mazé. Zodi cé onoráttí duçilla húruf kiyólla óiye dé Ingilícor báca íbar mazé, abasótto ek kuçilla, toó foijjonto duçilla kiyólla bóliyore húruf ókkol leká ókkol óiye dé onoráttí bála gorí zainto mone hoór hoóite gile onorá dil mon lagai diba dé. Añár video sailé incálla onoráttí more foijjonto monot noforaibó, onorá aibó dé, onorá nosól ókkolóre onorá zanai di faribá. So let's get started learning together without further delay. Why do we have capital and small letters? There is a belief among historians that capital letters came first. Zetará niki cúru cúrur mazé Ingilícor letter iínoré banaiyé, ítarar bútoror yián ekin asé dé, ítarar bútore yá hotágan ekin asé dé, honnán bóli hoilé, beggínor agottí húruf banaiyé dé er mazé, letter banaiyé dé er mazé, capital letteroré banai giyé dé yián. Capital letter mani bora atór húrufore banai giyé dé yián. There were only capital letters in the first alphabet. Ze thaimor mazé niki ítara Ingilícor alphabet iínoré leikké, é thaimor mazé siríf ítara ki leikké dé hoilé capital letteroré be cúrur mazé alphabetor mazé ítara banaiyé dé. É thaimor mazé siríf ki accíl dé, cúru cúrur mazé banaiyé dé, é thaimor mazé capital letter be accíl dé alphabetor mazé. Toi banaiyé banai baade zeto zeto thaim guzori giyé goi, thaim zeto ma furai aiyé, zeto zeto eto ki óiye iín letter, Ingilícor letter iín gura ói aiccé ar gulgula ói aiccé. Kiyólla bóli hoilé thaimoré basaibálla ar zaga basaibálla. Kiyá ítarattí muckil ódde diké dótolla. Onorá yó e hotágan hoói faró dé ki, ki bóli hoilé, e gulgulla gorí lekónor zoriya thaimó baser, zaga yó baser dé yián. That is because maybe the writers used to write quickly. Ingilícor letter iínoré guradde gulgulla gorí féla foijjé dé, hoóit fare ítara lekóiya ókkolottí ki bóli hoilé thaim lager, deri zar. Yíanor zoriya ki goijjé ítara joldi joldi lekíbálla bóliyore guradde gulgulla gorí félaiyé dé Ingilícor letter iínoré, zeto zeto thaim guzori giyé. So as time went by, the shape of the letters changed, then they became more popular and common because they were easier to read and write. Toi zeto zeto thaim furaiyé, zeto zeto thaim guzori giyé, eto letter iín, iínor shape, letter iínor shape zibá asé, pung zibá asé, éiba ki óiye, bodoli giyé goi. Zeto bodoillé, eto iín ki óiye, mochúr bicí óiye, popular bicí óiye, common óiye bicí. Kiyólla bóli hoilé, they were easier to read and write. Iín, ziín niki bodola giyé, small letter or mazé bana giyé, iín bicí ki óiye, lekíte dé, foríte bicí asán óiye aró. Okay, that is it for today. I hope you found this lesson helpful. If you have any questions, drop them in the comments and I will be happy to help you. Thank you very much for watching the whole video. See you in the next video. Till then, have fun and enjoy learning with my video. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.